Servime otra caña, turco. ¿Y cómo querés que ande, turquito? No puedo pisar bien del todo, me tira la pierna. A más de noche no sabés lo que me quema. Y mañana tengo que volver al puesto, todavía con la pierna inútil. Y ahí va a estar el patrón de mierda y su perro también de mierda. Lo calé enseguida, apenas lo vi que ese perro era jodido. Fue al pedo decírselo a don Julio que me iba a dar bola, creído como todos los de la ciudad. No, si el patrón es más gil con los perros que con las minas. Al menos este no lo cornea, pero ya le bajó como 3 terneros. Pedazo de perro es, ¿para qué te voy a mentir? Un ovejero como hace mucho que no se ve. Dame otra, turco. Sí, ya sé, la última. A ver si me apaga un poco algo acá. Salud, hermano. Mirá que le dije al viejo podrido que al Rob se le estaba cebando. Volvía de la ronda y lo vi corriendo los cebuses entreverado con otros perros de esos que cruzan el alambre caído por el lado de la zanja. Y yo de perros sé largo rato. Un rato largo sé, ¿para qué te voy a mentir? Se lo vi en la mirada roja del perro cebado de sangre. Se debe haber cebado primero de hembra, después se debe haber cebado de sangre. ¿Qué carajo importa si un perro es de raza o de monte? Un perro es un perro. Y o tiene huevos o no tiene. Y este tiene, créeme, turco. Este tiene, por esta. Yo venía al tranco, medio abriendo la boca, visteando el maíz quemado de la seca y al Rob y los otros metatorear y tirarle al garrón al tobiano. Y yo, quietos, mierda, quietos. Le quise tirar un lonjazo que justo se me levantó el animal y me vine al suelo. Y ahí nomás lo tenía encima, pura espuma el hocico. Me agarró la pierna, todo por acá, por este lado. No. Al principio no se siente. El bicho traba y ahí se queda, esperando. Te mira quieto y uno capaz que se lo toma en joda. Después, cuando ves que no larga, cuando sigue y empieza despacito a doblar la cabeza para la derecha sin dejar de mirarte con esos ojos de diablo y tira para la izquierda y dele gruñir siempre con el relumbrón en los ojos, tira de la pierna y sentís como un track y después otro track de la carne, los tendones cortándose, reventándose. Ahí tampoco sentís dolor. No, no es dolor lo que sentís, es otra cosa. Y cuando empieza a saltar la sangre, te quedás mirando porque no entendés qué es eso que estás ahí mirando tampoco. Ah, me das la yapa. Está bien, turquito, está bien. Pero a ver si me agarro una curda y después le van con el cuento al patrón que lo vieron a salir a caballero del borracho de lo del turco. El dolor viene después cuando la cosa empieza a enfriarse y te ves la carne colgando del costado. Y sentís que algo ahí te late, y no es el corazón porque está en la pierna más abajo de la rodilla, y la sangre, que antes era roja, se te empasta, se te empieza a poner negra. Ahí sí duele. Pero eso no es nada, lo jodido es que sabés que estás a 2 potreros del puerto, y montás pura fuerza del brazo porque la pierna la tenés jodida, y gracias a Dios que el tobiano será mañoso y duro de boca, pero sabe el camino, porque quedás boleado, cruzado en el apero y sentís que te lleva al paso y el campo se empieza a poner amarillo, amarillo como el cielo, y de pronto ves todo negro y lo único que te brilla en la negrura son los ojos del bicho, esos ojos de demonio. Y seguís escuchando por días y días ese ruido que es solo que no se parece a nada. Track, track, track de tu carne que se rompe. Y mañana, mañana el ladino va a estar ahí, tirado a los pies del patrón, los dos tomando el fresco. Y mientras don Julio te da las órdenes del día, cogotudo como siempre, el Rob se va a estar lamiendo las patas, descarnando algún hueso, igual que descarnaba mi pierna, mientras el viejo le pasa la mano por el lomo, le acaricia las orejas, y yo, sí, don Julio, no, don Julio, que no me vuelvo a meter con su perro, sí, don Julio, es como usted dice, sí, sí, don Julio, hay 2 novillos caídos, no, patrón, cazadores no son, son los perros cimarrones, sí, patrón, hoy mismo le arreglo el alambre. Pero mira, turco, cualquier día de estos,
en cuanto el patrón se vaya para la capital. Me lo agarro al perro de mierda, lo cargo en la chata, me lo llevo al bañado y como que me llamo Carlos José Caballero, ahí nomás, le pongo un corchazo en la boca.